Ya elah, jaga sendiri. Tapi angin sepoi-sepoi sih, kan hujan kali ya. Jet, siapa itu orang sendirian? Gak punya rokok ini gua. Hei, Buset. Sendirian aja lu. Iya ini. Ada apa bang? Punya rokok kak? Ya, ya bang. Rokok tinggal atu-atunya ini bang. Ya elah, gak punya rokok, kasihan amat lu. Ya, Lu sendirian gak punya rokok lagi. Jadi dibalakin ayam mah bang. Orang jaga juga begini doang, ayah gaji nggak naik-naik, jadi satpam lah. Kasihan bener. Nih, tuh, gua ada rokok. Siap. Tuh, ah. Lah, preman sih bloon bener. Dia yang malakin rokok, gue yang dikasih rokok. Setting sendirian aja. Lah, iya ini. Tadi mau gue berdua. Sama siapa lu? Tahu. Lah, rokok lu banyak ini. Bagi sama preman gua. Lah, sombong bener lu malak-malakin preman. Bukan begitu. Lah terus? Dia minta rokok sama gua. Ya seolah-olah kan malakin. Lah itu Lah, gua preman ngomong, belum bener. Rokok tinggal atu-atunya bang. Ayam mah jangan dipalakin. Gaji satpam mah kagak naik-naik. Lah dia kasihan kali ngeliat muka gue yang sedih. Lah malah dia ngasih. Lah belum bener itu preman ya? Iya makanya. Lah ini ada rokoknya doang. Orang mau bikin kopi ngapain aja, orang mencari kemana gitu. Ya elah, ketahuan gua bisa jaga sendiri, lu mah masih aja nyuruh gua. Lah mendingan gini aja, lu kan tadi dapat rokok dari mana? Dari si preman. Lalu bego-begoin lagi aja tuh preman. Wah gila lu mah, bikin jahat gua aja lu. Lah kagak apa-apa, orang dia blow on, dia yang malakin, malah Iya. dia ngasih rokok. Tapi gua bingung ini ngomongnya gimana ntar kasih preman. Enggak, bilang aja gini, bang, gua belum ngopi nih bang. Nah, abang ngasih rokoknya doang, masih kopinya enggak. Gitu, ntar kita ngopi bareng. Ntar Gitu, bilang kita kadalin gitu. aja. Iya. Iya. Emang dasar bloon tuh preman atuh. Iya udah nggak apa-apa, bloon-bloonin aja. Ya udah nih, gua kesana dulu ya. Iya udah. Ngapain itu dia ya? Bang. Nah. Lu ngapain itu? Iseng gua nih main pasir. Iya. Ilah, kebanyakan ini orang. Iya. Apa cubung? Mau cerita sedih nih kita. Ngapa? Cerita apaan? Kan tadi abang ngasih rokok. Iya. Kapan nggak ada kopinya no. Terus? Sepet ini mulut. Beliin apa bang? Beliin. Ya elah, kita ngambek lah, kagak dibeliin mah. Sekarang nih. Sekarang bang. Ya udah, gue bikinin dulu ya. Gue beli nih, gue cari. Iya bang. Udah lu tunggu aja sono. Iya. Ya. Iya dah. Preman langsung berangkat aja lagi. Sering gue ketemu preman kayak gitu. Dia yang malakin, dia yang ngasih rokok. Kopi dibeliin, rokok dikasih. Ya ilah. Mantep banget preman kayak gitu. Bruh. Lah, dari mana lu san lu? Dari dalam pos gua. Buset. Mana kopinya? Bentar. Tadi premannya gue suruh nurut aja lagi. Lah belum bener tuh preman ya? Iya, orang gue ngosek-ngosek. Kali sedih tuh dia. Lah mentahnya main pasir. Ya, kebanyakan gitu mah. Wah, gue mana tahu dia banyakan apa kagak. Loloda dia kata orang mah. Ai. Udah kita tungguin aja. 2 hours later. Gua ngapa bikinin kopi ya? Bloon bener dah. Sama bener ini ya? Nih kopinya nih. Ini siapa jadi ini minta kopi kah? Ini premannya. Oh ini premannya? Iya, gue bilang preman bloon. Ini kopinya? Iya. Tuh. Lah baik bener lu bang. Iyalah. Gue nyobain dulu nih. Gimana? Enak? Bukan main. Enak lah. Gue nyarinya jauh banget loh di depan. Set. Susah banget lagi nyari kopi. Naik apaan? Jalan gua. Ya, iya. Padahal kita ada motor ya. Dasar bloon preman. Kagak enak gua minum sama lu. Lah emang apa kagak enak? Mendingan gua jalan kaki aja dah. Tampang saya sedia. Iya, Iya, kasihan gua takut gak ada bensinnya. Ini lu yang blow on apa preman yang blow on ya? Lalu ngapa lagi bang? Jadi nyeduhin kopi buat dia. Orangnya tadi minta ngoser-ngoser no di sono. Gua lagi main pasir. Lah, jadi bingung ini gua. Apa lu yang nyuruh bang tadi? Lu mah begitu amat lu. Berarti gua tuh yang blow on. Ah.